Praegu nii pikk paus olnud, et ei teagi, mida me nüüd siin ennem rääkisime ja mida me ei rääkinud ja mida teie teada tahate ja mida meie öelda tahame, nii et nüüd proovime uuesti rääkida siis veel. Ma arvan, et kui sa seda nagu siin vaatad niimoodi sealt eest niimoodi, see on see, mille pärast me seda tegime, vaata kui ilus. See istub ikka nagu mega hästi siia. Ma loodan, et sõita on ka sellega täpselt sama hea, nagu see välja näeb. Sama hea kui Jaatagagi sõita. Ja siis see on nagu ülikõva. Teeme siukse või? Vaatan. Õige mõõdud või? No tundub päris hea, siuke võiks olla küll. See ongi see kopimispaber. Ja. Näed, võtsime ühe toru, jämeda toru, siis tegime siia laserlõikesime plaadid peale, mis on siis selle amordikannu Mazda MX-5 selle ülemine plaat ühesõnaga. Näed, siin on mõõdud ka peal 120 ja 20. Tanel tegi mingid, et oleks professionaalsem. Tegelikult neid ei ole vaja, need lihvime maa siit. Aga siis Margus keevitas selle siit kokku, vaata niimoodi ilusti. On ilus, on ju? Kaugelt on küll, jah? Ja ma võin lähedalt ka näidata, see on päris ilus. Aga ühesõnaga see asi läheb siia auku, tule nüüd jälle siia tagasi. Strobo. Meil on valgustusega probleeme. Igatahes siin on ühed läikevad detailid, see detail läheb siia. Siia tuleb selline plaat. Ma pidin rääkima, miks me midagi teeme. See plaadi tegime sellepärast, et sellega on hea ühendada seda. Pole midagi näidata, siin kõik veel ripub õhus, siin ei ole veel kuskil kinni midagi. Ühesõnaga, tegelikult oli palju siin selle vana pasa puhastamist, vaata siit. See tundub nagu läigib vastu ja tee see midagi aru, aga tegelikult see on päris suur töö, et see siit niimoodi kõik see ära nühkida, see on päris suur töö. Keegi on vaeva näinud siin, Siinpool nägi Tanel kõvasti vaeva, ma nägin teisel pool vaeva. Kes vaeva nägi, et seda paska sinna peale panna? Keegi kunagi pani. Saaks pärast tegema mõttes. Või niipidi, rattad nagu üldse. Kuule, see on küll hea info ju, kasulik. Et see ei mahu siia otsa või? No nii, läheme teeme tööd edasi. Nüüd sa võid küll vähe vale välja. Ei, need olid kõige populaarsemad väljad, mis soovitati.
sa vaatasid mingit teist statistikat vist. Teised, vaat see sobib jumala hästi. Tuning, live. Päris hea ja see on nagu Ameerika ja 22 $. Paneme midagi teist ikka. Paneme need kuldsed. On kuldsed. Need tegelikult ei sobinud. Korralik stance on, aga nüüd põhiasi, need rimsid jäävad siia alla, need tegelikult, ma keeran natuke otsemaks, nii. Vot need rimsid jäävad siia alla, need on BBS-id, saate aru ja, need on BBS, tavalised, klassikalised, originaalid. Mis mõõduga on siis? Need on 15 $, korda 9, 2 boldiga kinni praegu ja need on tehase omad, näed, siin on peal kirjas ka Made in Germany. Ja ET on 3. Nii et. See taustal on muutunud midagi. On või? Seal on ühed need. Seal on üks uhke Force Sierra, tule vaata lähemalt. Siin on ka väike rimsi vahetus toimunud, ja tundub, et siin on puksidega ka vaata natuke läheb tegemisse. Et puksid tulevad natuke jäigemad kui originaalis, vaata see on päris pehme. See ei sobi mitte kuidagi, et tulevad jäigemad puksid. Ja mootor, siin on mootor ka ära vahetatud, vaata. Ei, siin on järgmine mootor juba. Näed, ja siin on Mazda sisselas kollektor, ma näen, ja see on minu lemmikmootor. See on praegu mu lemmikmootor. Et mul hea meel, et Sierral ka samasugune mootor on nagu minu Fiestal tulevikus. Ma proovin nüüd tarka teksti ka rääkida. Ühesõnaga, kui hakkate kunagi autol sildasid vahetama, et võtate ühe silla ära, panete teise, siis on vaja mõõta. Üks tähtis mõõta on lantsekate vahe ja see silla kinnituste koht, et kui see on nagu enam-vähem sarnane, siis on neid nagu hea nii-öelda 2 erinevat silda ristata. Et meil siin oli pool sentimeetrit oli vahe, et oli päris täpselt sobisid, et siis teiseks tasub kindlasti väga mõlemad sillad mõlema kere peal üle mõõta, kõik punktid, et mis asi kinnitub, kuidas, et see annab sulle pärast palju, teeb tööd lihtsamaks. Näed, siin ühesõnaga meil läks selles mõttes hästi, et silla kinnitused on ilusti täpselt selle vana lantseka all, või tegelikult nad olid küll natukene lantseka kõrval, aga me saime seal rattakoopas teha väiksed muhud ja nüüd oli ka see, et see amordikann sobis siia selles mõttes hästi, et kuna vanasti siin ei olnud amordikanne, siis nüüd on ja et see amordikann ei lõikanud meil kuidagi läbi lantsekat pooleks või et siis oleks pidanud suuremaid ümberehitusi tegema. Siin meil oli, selle sillaga saime siis nagu selle missiooni, mille pärast me seda tegime, saime täidetud, et nüüd meil mahub see mootor siia väga hästi ja lisaks me saime veel tunduvalt parema silla siia auto alla, kui siin ennem oli. Oli tark või?